Horas, selamat Paskah madihita sa luhutna. Nunga talu hamatia di bait Tuhan Yesusi. Ay naong hehe do ibana songon na nido nai. Haleluya, haleluya, nunga hehe Yesusi. Haleluya, haleluya, nunga hehe Yesusi. Damang dainang manang didia pehita maringanan, tangiang nami toktong mahita di bagasan hahipasod dohot pangaramotion ni Tuhata. Napurat tano-tano rangging masiranggongan, badat tapi atong padaudaw, tod ditaima masigonggoman. Adora so tatangihon hata ni Tuhata di bagasan manuguton, jumulo mahita martangiang. Asini roha madihamu dohot dame, siya debata mata, dohot siyan anak na Jesus Kristus Tuhatay. Amen. Hata ni Tuhata nagabi jamita di partangyangan buha-buhayjuk di bagasan manuguton, ima nadienet siyan 2 Korin bidu 4 ayat 14. Hujaha madihita tapay hutihut madibagasan rohat tabi. Alay huboto hami naung pahehehot Tuhan Yesusi, paheheon ni ido ng hami rapon Yesusi. Jala pajongjongon na dohami rapon hamu. Karena kami tahu bahwa Ia yang telah membangkitkan Tuhan Yesus akan membangkitkan kami juga bersama-sama dengan Yesus, dan Ia akan menghadapkan kami bersama-sama dengan kamu kepada dirinya. Hamu akadamang dohot dainang taparrohaho jo saulak nari turpukon. Molo didok nakiningan naung pahehehon Tuhan Yesusi, pahehehon ni ido nang hami rapon Yesusi. Nanaing tagaris bawahi ima naung pahehehon Tuhan Yesusi. Ia yang telah membangkitkan Tuhan Yesus. Dia do nasitong. Yesus bangkit atau Yesus dibangkitkan. Yesus hehe manang Yesus dipahehe. Apakah Ia bangkit sendiri atau dibangkitkan? Molo na dipahehe, ise pahehehon. Siapa yang membangkitkan? Hamu kadongan na pasti di Bibeli dakya didok pabuat Yesus pahehehon diri na sadiri. Najujuk dipakai kapanurat ima kata kerja bangkit hehe tanpa awalan apa-apa. Misalnya bodo taida di Markus 10 ayat 34. Alai mulak mangulu do ibana di ari patuluhon. Manang di Lukas 24 ayat 46. Dunginin na mamadok na sida, songonido tarsuratian, manaon na porsu Kristusi jala hehe siyan na mate di ari patuluhon. Alai dung peristiwa haheheon setelah kebangkitan, bentuk na gumudang dipakai ima hata dibangkitkan, dipahehe, manang membangkitkan, di mana Allah menjadi subjek. Gumudang meju pak kita di ulau ni apostel, doh di surat ni apostel Paulus. Misalnya di ulau 2 ayat 24, ulau 2 ayat 32, di ulau 3 ayat 15, di ulau 5 ayat 30. Doh di sada Korin 15 ayat 20, kemudian di 2 Korin 5 ayat 15, termasuk turpuk tahun. Hamu akamang marhite na menempatkan Allah sebagai subjek, diberenga ka apostelidui pabuah haheheoni ima songon perbuatan manang tindakan Allah. Asa marhite ima barani hita madok pabuah Paskah adalah sebagai tindakan Allah. Dang na di karang-karang jolmay, dang na asal marpungu hita.
peristiwa Paskah adalah karya Allah. Na paduahon nanaing idauta siya turpukon ima pabua hahihiyon ni Jesusi gabi sadake pastia duitu hita pabua hita pe pahihiyon na dumuse songon Jesus naung hehe. Maceta kasdak kiningan tajaha diturpuki naung paheheho Tuhan Jesusi paheheon ni ido nang hami rapon Jesusi. Hamo kadongan Apostel Paulus manggobarhon haheheon ni Jesusi songon buah sulung. Didok di sada Korin 15 mamukasyan aya 22 tu 23 ay songon na di bagasan Adam saluhut mate songoni di bagasan Kristus sude di pangulu alai ganu ma mangihuton parjojorna parjului Kristus dungi akan na di Kristusi di haroronai. Molo di hata Indonesia di doksonon karena sama seperti semua orang mati dalam persekutuan dengan Adam, demikian pula semua orang akan dihidupkan kembali dalam persekutuan dengan Kristus. Tetapi tiap-tiap orang menurut urutannya. Kristus sebagai buah sulung, sesudah itu mereka yang menjadi miliknya pada waktu kedatangannya. Isarani perbuini botik akamang dohot tamuinang kan olodo dibonanai mergetungan perbuena lubis ya 5 manang 10. Pasti isian na 5 manang na 10 adong mayanon na perjulu malamun. Dung malamun ni pasti do mangihu muse perbuena asingi. Nah songonima nang haheheoni. Parjulu Kristus dungi paheheon na mahita muse. Asa nang marhite jamitaon naing paingoton hita pabuadang hamatean ujung ni saluhut. Dang tanoman manang kuburan akhir segala-galanya. Jadi sutuk tapikir tanoman manang hamateani ujung ni saluhut. Idu asa nang di hata Batak dipakai hata oding satokin. Jadi hulip sian pamerengan. Sarana mulu martebu ni halak di balik ni hau songonima hamateani adong dope muse udutna. Idu asanang dihatani detai nunga talu hamatia di bait Tuhan Yesusi. Dang disibe ibana. Idu asa didok tu si Maria unang lului hamu na mangulu diinganan ni namate. Jadi mololau hita tu kuburan sutung adong rupani nagabe makatai bido namate. Manang mangalului namate. Alani molo tapatu pa perpunguan si songonon perpunguan buha-buha ijuk manang na di kuburan, manang na di perbeda, pinganan na di patupa, manang na di gereja, manang na di alaman ni gereja, paingotok kita doi pabua dada na naing marnida na mate hita. Alay marnida na mangulu do, jala merayakan kehidupan. Jadi olo do si pata, marbuha-buhay juk laujol matu kuburan, gabi mangangguhi na matena. Siyan na daw, ngarobe hami amo, ngarobe hami na buru, ngarobe hami opungin. Bah, bayang gutong dupi buhi makatay do na mate. Ibasa pula mga dungin narhay, tikilaw makubur. Jalan na humeba na, naolo dupi muse, dibahay sigaret, tu kuburan ni. Ibahay sigaret, ibahay si panganon. Mangulus malugu, habis matong sigareti, didok ma, bereng ma. Ngatu nga pala si hol rohana haro marisap, inna muse. Jisamsu muse lu na dibayan di kuburan ni. Hapi tiki mangulu amatay, kompil lo sigaret na. Unyo filter, unyo balbal. Hapi dung mate gabi jisamsu. Dibayan muse si panganon. Kanata buda.
Hape tiki mangulu gulamu do yalla kepala batu. Hape dung mate gabiak ka ulu ni manu, gabiak ka manu sialtong. Angguiba na julu mulo binerek songoni ngarona mora mabuas si panganon tu kuburan itor nintip do hola lewat ambil sambar. Yalangi songoni. Hamu pera arung do pengalaman muna songoni. Akamang dohot tamuinang na merayakan kehidupan dohita dang nama mereng namate hita molo tapatupa buha-buha ijuk takas doi dido Jesus tu parupuani unang lului hamu namate diinganan ni namangulu dang disobbe bana nunga hehe bana songoni do nang tuak kasisian nai dido alani borhat mahamu barita hok kamuma naung hehe Jesusi. Akamang dohot tamuinang haheheon ni Jesus mabuan hanguluan na baru di hita. Paskah adalah cikal bakal kehidupan baru. Atong las marohat tadisi. Amen martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan dihatam na kubigi hami. Pasu-pasu mai jala pauraton di bagasan roha ng pikiran nami. Asa di parbuho katamia ka parbue na dinggan, parbue na tonggi. Dayon nami, dayon ni akan humaliak kami. Pasu-pasu parsauran nami di bagasan manuguton. Marhiti-hiti hahehion mi, gawe dohot hami hehe. Dohot tami taruli di hanguluan na baru. Jalo matangiang nami, marhita na mu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen.